Bhí daltaí a rastalíonn ar Gaelscoileanna sa cheantar scoile baile Theach Laighean a dó a ceathair sé a hocht ag léirsiú inné ag Theach Laighean le héalamh ar an ara idcis amlína agus íomhána a chur ar fáil de Herbert is a chúil Gaelcholáiste Synge. Fógraíodh in 2024 go nasdrófar an bhanscoil Sing Street CBS go Gaelcholáiste Synge ar bhean céimnathe, agus gon lacaigh an Gaelcholáiste nua le daltaí 100 bhliana ó bhí bhean fuair 2026. Ach tá na hagódóirí ógus seo agus a dismathirí ag géirí mór phlean an rialtais a eicáil don scoil gan bhfuil. An seo nniumar tá mu géirí ar an aird agus Hildegard Nachtain go gnéanaí si go gurí si plán agus amlíonn ar fáil de céinsáid scoil a bheits a Gaelcholáiste Synge. Tá muid géirí antanga cuinil beag agus tá mé géirí freastal ar freisin. Tá mé go Gaelcholáiste mas bheith sé go má duine daltaí a fad. Táid sin seo le gaeilge manscoil gaeilge agus táid géirí níos mó daoine a cáint gaeilge ar éireann. Dúirt urlairí thar ceann na rinne go dacaíonn an mhain idircis agus óige go thomláin le hastrú Sing Street CBS go Gaelcholáiste in neisceart chathair bhaile Theach Laighean. Dúirt siad gur thug oifigigh na rinne cuairt ar an scoil agus go ndearnach measú nu ar riachtanis chóireachta na scoile. Ceapach banistúir tionscadal chun muirseach de dhéanamh ar na riachtanis chóireachta seo. Áine Humphreys, Nuacht Cúla4, baile Theach Laighean.